Сыщымыщэу. Ар орэми шхэнлэгъон. Адэ тутынашъоп, аркъашъоп, хэтакӏоп зэраӏуащ фэдэ лӏэужыгъэнкӏэ. Зэкӏэмэ нахь ухэфагъэр ошӏа? Дышъэкӏ къор ары. Зэхъоными зэцӏэцӏэни щымыӏэхэу къэнэжьы. Ащ кӏэлихыгъэр закъоми кӏуачӏэ къахьыжьыгъэмэ дахэ зэхихыгъэ. Буфетыр ӏухыгъэмэ сыкӏонышъ тхьамыкӏэжъыр ӏэпыгъэт. Сэлам сэӏо, Чӏэса? Ащ узэрэчӏэсым зыкъэбгъакъон. Адэ къыбдеплъмэ пшӏэрэп. Хэта ухэзгъэкӏыгъэр? Джа пшӏэрэр арба? Мэфищым ылъэгъугъэпышъ, тшъхьэ зыдэтхьыжьын тымышӏэу тыкъыгъэнагъ. Гъыр-гъыр уигъаӏоу зешхахьажьба Минсур? Зешхыхьажьмэ демыӏоба, тэри тыдешхы. Амал иӏэп. Машӏом загъорэ кӏэмыгъэстымэ, кӏосэжьынкӏэ щынагъо. Адэ, сипсэлъыхъо слъэгъурэпи. Тыдэ щыӏа Мэмэт? Ишъыпкъэу Мэмэт олъэгъумэ зыгорэм къыосӏощт. Минсур, загъорэ олахьэ сыогъэтхъэжьы. Мэмэт фэдэхэр шӏу зылъэгъурэ бзылъфыгъэмэ сащыща сэ? Ащ нысэусу зыфэошӏы. Ущхын фаеба? Ары шъхьаем ежьым ышӏошъ мэхъу ишъыпкъэу. Мэхъушъ арба сэри сызкӏыфэкӏырэр. Сыда къысэпӏонэу узыфэягъэр, Минсур? Аущтэу щытмэ, сян. Мэмэт ыӏорэм упэгэкӏыщтыгъэ, сыда джы о къохъулӏагъэр? Сян, сыгу еушъ. А ӏофым сэ сиӏоф зи къыхахьэрэп, сиӏоф земыгъэшӏ. А ӏофым о джыри хэпшӏыкӏырэ щыӏэп. Гукӏэгъур шӏулъэгъуныгъэм игъогу лъагъу. Ежьым сикъушти хесыкӏ хъун. Тӏо дэкӏуагъ зыфэсшӏыжьы. Щэ! Олахьэ, сэ сыпыт, къытемыу лъэпкъыр сыт? Ахъщэр егъэтыгъэпи. Мы мэфэ заулэм къызэрилъагъом, сэ сыкӏэхэкӏэу пшӏагъэщтыр. Гугъу сыхъумэ, ащ горэ ӏоф фыдэсыхэт. Сыда хъугъэ пшӏэжьыщтыр пшӏэрэп. Хэт уздэкӏощтыр? Адэ сызэрэпхъужьын пае сищыщэн горэ къыпшӏошӏырэ? Хьау шъыу! Даже кӏэлэзикъэмыщэхэри саужы итых. Сядьте, пожалуйста. Шӏулъэгъу письмэхэр къысфатхых. Мо, едж мыщ. Мы зипощытыр Мэмэтыджэба? Тхьамыкӏэм письмэ узэрезгъэджэщтыр ышӏэщтыгъ пшӏошӏа? Щэтыр зэраӏущтыр ежь-ежьырэу къыщэхъу. Ар пӏокӏэ зыгорэ епӏокъо. Зыщыӏу къызэблагъом ащ фэдэ горэм ыуж узэрилъэкӏэпхъагъэр. Мары мыщи укъыздэмыкӏомэ сшӏагъэ сыщыӏа еӏошъ саужы ит. Сэ тӏэщтыр сымышӏэу сышъхьарэплъышъ сыщыт. Хэта? Джа пшӏэрэр ары. Мансур. Арба, ащ уфаем псы ӏэшӏу къыостын. Псы ӏэшӏуи сыфаеп. Ащ уфаем конфет къыостын. Минсур, сыкӏэлэцӏыкӏукӏэ уенэгуя. Конфети сыфаеп. Адэ сыда узфаем фэтшӏэн, Мамед? Минсур, урагъэзыгъ пӏонэу. Ащ фэдэ зыгорэм фэбгъэшӏэгъон о. Хэмылъэу дунаим сехыжьыщта? Ары чылэ гугъум щыгъэсэӏо мэлэт къышӏагъэшӏэщтыр. Джыри мэзищ унае уапэ ит. Мэзищ. Мэзищкӏэ дунаим семыхыжьмэ мыхъунэу сыда силажьэр? Егъашӏэм цӏыфэу хэзгъэкӏыгъэ тхьамыкӏагъ. Шӏу сымышӏагъэмэ, бзаджэ сшӏагъэп. Джы къыщэуи-щэжьыгъуи сыримыгъафэу сыда сэӏо къэхъугъэпэ шъыпкъэр хьапщагъ? Адэ, дышъэкӏыпӏэ зэрэзэхэпэу хьадэгъури пщыгъупшэжьыгъи. Хьа! Ос зыгор къыхэуагъа? Мэмэт, сыцӏыфэп, узгъэлӏэщтыр армыр. Сянэ сыгъэлыхъужьын макъэ къеӏо. Зыгъэхьазыр еӏо, Мэмэт. Хьамсакъ! Ори мыщ игугъу къэмышӏ мэхъулба? ӏоф фаемэ къэсӏужьырэп. Ау сэ згъэшӏагъорэмэ азгъэшӏагъорэ ущыт. Мы хьадрыхэ ехыжьыгъэмэ ащыщ зы нэбгырэ къызэримыгъэзэжьыгъэр ары. Сыда пӏорэ, Мэмэт? Мы джэнэт, джыхьнэмхэр щыӏ зэраӏорэр шъыпкъэна? Сшӏэрэп. Сышӏэнкӏи сыфаеп. Хьамша. Уфае-фэмыеми ар о мэзищкӏэ пшӏэщт. А сэ сызгъэгумэкӏырэр нэмыкӏ. Тхьамыкӏагъомэ анахь тхьамыкӏагъо ошӏа, Хьамша? Угу мыкъабзэу цӏыфмэ уахэкӏыжьыныр ары. Ащ фэдэ ӏофи уиӏа? Сиӏэным джы нэс шӏагъо сигъэгумэкӏыщтыгъэп, ара? Мыр къызысэӏо ужым, мышъом, мышъом фэдэу сыгу къытегъолъхьагъ, Хьамша. Хэт къысиӏуагъэкӏэ сэ сшӏошъы хъуни? Сэ джы силажьэ ошӏа, Хьамша? Хьакъарэшӏа? Адэ сыда пшӏэщтыр? Арба ӏофыр, зэресӏощтыри сшӏэрэп, зэрэзэхезгъэшӏыкӏыщтыри сшӏэрэп. Ыдэжь укъэхьанышъ ӏофыр зытетыр епӏощт. Ары шъхьаем, фыкӏае сыкъифмэ? Улӏэщтышъ, улӏэщт, сыда узфэщтэжьыщтыр о? Ари ары, ау етӏани ошӏа, Хьамша? Узэрэчӏэхьагъэм тетэу узэрэщымыщтэрэр гурыгъаӏу. Таущтэу? Жэхахьи, нэшӏукӏэ еплъ, бэлахь горэ еӏу. Ау о пчӏыпӏэ сэ ситыгъагъо. Хъу шӏоигъор орырэ. Дышъэкӏыпӏэр хьэлӏагъэ ӏуш. Сыдэу пӏай? Хьэлӏагъэ ӏуш. Зыгорэкӏэ щтэм къыхэкӏи, шъхьащихы хъугъэмэ ошӏэ. А, афэдэ ӏоф щыӏэп. Адэ мы къэпӏуагъэр сыда зыщыщыр? Сыда къэсӏуагъэр? Хьэлӏагъэ ощх сӏуагъэмэ, умыщтэу укъэнэжьыгъ. Таурэ тхъурэ ощх. Пшхыгъа? Адэ ар о къызэрэпӏуагъэм пае пшхынэу пӏэра къызэрэпшӏошӏырэр? Сшӏэрэп. Сэ къэсэмыупчӏы пшӏоигъомэ, сэнэгуикӏ! Хэутыгъэми! Мэзищкӏэ хэутыщта? Уинасып араущтэу зэрэщытыр нахь, сэ уцӏэтыгъагъэ сэшӏ. Аущтэу щымытыгъэмэ, сэри моущтэу уапашъхьэ симытынкӏи мэхъу. Сыда узфаер? Сыгу къабзэу цӏыфмэ сахэкӏыжьы сшӏоигъу. Ащ пае мыхъун ышӏагъэхэр зэтэрызыжьынхэ фае. О зыгорэм мыхъун епшӏэжьын плъэкӏына? Хьа, мыхъун пшӏэнри, мыхъун зышӏагъэ ушъэфынри тӏури зэфэдэ. Еплъ ащ ӏупэгъур зыдигъэзагъэм. Кӏэкӏэу мыкӏоба, хьаба? Хьадырыхэ сыгу зыдзыжьыгъэ бгъэщт. къэмытэжьын плъэкӏыщтэп. Ара узхэхьащтыр? Къэтэджба! Сыкъэмытэджмэ. Хьакупчъэмкӏэ уисын! Сымытмэ! Рэхьатэу къэсыгъэ пае укӏыти щынагъо унэ кӏэмылъыжьэу ара зэрэщытыр? Сэри сэгъэшӏагъо. Сыда къыбдасшӏэхэрэр къэсӏощта? О зыгорэ къызыщыдапшӏэрэ дунаим зы мафи сытетыжьынэп. Аущтэу умыӏо, Хьакъар. Сыда къыздапшӏэрэр? Уралым нэмысыгъэ вагонхэр ары. Нэмысыгъэмэ тэ тилажьа? Зэратӏупщыгъэмкӏэ тхылъхэр тиӏэх. Зэраӏукӏэщтымкӏэ тхылъхэр къагъахьымэ тэӏошъ, тежэ. Зыӏумыкӏагъэм тхылъ къыгъэхьыжьына? Вагонхэр легъэ товарым нэмыкӏ къалэ кӏуагъэх. Ар о сыдым фапшӏэрэр? Сымышӏагъэми нахьышӏугъ. Оры сыкӏи зилажьэр. Сыд пшӏэщтми, сыд пӏощтми, тызэрыщытым пае зи къэбгъанэщтыгъэп. Адэ, улӏэщтышъ, улӏэщт. Мы зэхэпӏуахьэри зэхэплъахэхэри сыдкӏэ уищыкӏэгъэжь? Айдэмыркъани Хьатхмэ акъо кӏаси, ягъэгъэгъэ шӏагъэкӏэ дахэкӏэ ацӏэ раӏожьы. Сэ сцӏэ дахэкӏэ рамыӏожьытми, ӏаекӏэ раӏожьынэу сыфаеп. Егъашӏэми ӏаекӏи дахэкӏи раӏощтыгъ. Арышъ, улӏэщтмэ ащ нахь къэмыхъу. Ащ фэдэ хьылъэ сыпкӏэлъыуи сылӏэн слъэкӏыщтэп, Хьакъар. Тхьапша узыфаер? Сыда тхьапшыр? Сомэ тхьапш сэӏо узыфаер? Хьакъар, мы ахъчэм сыда есэбгъэшӏэжьыщтыр? Адэ сыда пфэпшӏэнэу узыфаер? Джа къыбдэсыушъэфхэрэр зэрэшъыпкъэр къэуушыхьатыжьынэу ары. Къэсыушыхьатыжьынэу ара? Ары. Зыгорэкӏэ щтэм къыхэкӏи, пшъхьэ щихынэу ригъэжьагъэу щыт. Хьау! Джы фэдэу сиакъылрэ сыгурэ зэдаштэу егъашӏэм къыхэкӏыгъэп, Хьакъар. Мы къапӏорэм къикӏырэр пшӏэрэба? Сэр-сэрэу шъхьэ ощ ислъхьажьынэу ары. Суди хьапси зэрэщыӏэр пшӏэрэба? Сэшӏэ сэрмэ зыкӏасӏорэр. Илъэсыбгъупшӏэ хьапсым узыдэскӏэ, мыхъунэу пшӏагъэхэр упщыныжьын, акъыл къэбгъотыжьын, угу къабзэу цӏыфмэ уакъыхэхьажьын. Ащ нахь насып мэхъужьа? Гъэшӏэгъон бэдэ мыщ фэдизым зыщытыуахьщтыгъэ хьапсыр арэу гъотыпӏэшхо зэрэхъугъэр. Хьадэгъу къызысэм къыбгурыӏощта? Ай, етӏонэрэ гъашӏэ къысэкӏужьыгъагъэмэ пӏоу мыхъунэу пшӏагъэмэ уагъэӏощт, ау зи хэпшӏыхьажьын плъэкӏыщтэп. Арышъ, пщынэныр джыдэдэм ебгъажьэмэ нахь тэрэз. Сыда сэбгъэшӏэщтыр? Сэр-сэрэу сыкӏонышъ, сысыубыт, сызгъэтӏыс пшӏошӏа? О, уагъэтӏысыщт. Тыдэ кӏори укъысфидзый. Амал сиӏэжьэп, Хьакъар. Сымышӏапхъэ сшӏагъэхэр зытесхыжьынхэ фае. Сэры сшӏагъэр. Орэп. Адыгагъи цӏыфыгъи щыӏэжьба? Сыда симыхъо-мышӏэ зыкӏыстепхыныр? Адэ о пшӏагъэр къызэрэбдэсыушъэфыгъэм пае сэри сиӏахь хэлъэу мэхъу мы ӏофым. Ананэ, бгъэшӏагъо щыӏэп, птхъыгъэ щыӏэп. Узфаем фэдиз ахъщэ къыостынышъ, хы ӏушъом кӏуи, къэнэжьыгъэ тӏэкӏум зыщыгъэтхъэжьба. Сэ згъэшӏагъорэр ошӏа? Мыщ фэдизэу мы хьапсым удэфэнэу узэрэфэмыяхэр ары. Арэу о уфалӏэмэ, ори тэ къысфэдэшъугъэ. Хьазэуагъэ сэры нахь, сэ къэсыжьыжьын слъэкӏына о ипшъыгъэри пштыгъэри. Зэпэттелъым зыгорэ къытишӏэщт. Непэ щегъэжьагъэу кӏалэм зыгорэм укъыригъэкӏри нахь сыфаеп. Щтэм къыхэкӏэ кӏэлэ тхьамыкӏэм ышъхьэ щихэу хъугъэ. Тхьауегъэпсэу, Мицур. Мицур, тхьаматэр чӏэса? Чӏэс, уздэщыӏэри пшӏэни ышӏэрэпышъ, зэкӏожьыным ӏукӏагъ. Зыфэгушӏон ӏоф щэхъу зи сшӏэрэп, Мицур. Ары бэрэ къысэупчӏыгъагъ сэ, уздэщыӏэр ышӏэу. Ара зыпари есӏуагъ, дэгъу пшӏагъэ мыр. Ащкӏэ сицыхьэ птелъыгъ, Мицур. Адэ джары. Тэмэрагъэмэ жэ фамыгъыни. Мицур, июлымрэ августымрэ зэхагъэбгъэжьырэ ордерхэр къысфэбгъэхьазырын плъэкӏына? Ай, узэрымыщтэрэр. Сыда? Е зышӏэрэ орэштэ, Мицур. Шӏу зышӏэ сыд пае ыштэн фай? Хьакъар! Къакӏо, къакӏо! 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 Мицур, кӏуи чэгу. Хьакъар! Моу чэфынчъэ зыгорэ къэхъугъа? Хьау джы. Модэ кӏо, сэгъощае сарэп. Сэ сыкъэкӏожьынэу удэкӏи, дэнэу къэтынахь. ӏофэу зесфагъэр бэба, Хьакъар. Уинасыпкӏэ сэ мы ӏофым зыгорэущтэу сыхэщагъэ хъугъэ нахь. А курдыр зэхафэу егъашӏэм уагъэпщынэнэп. Тхьауегъэпсэу, арэу узэрэсфэгумэкӏыгъэмкӏэ. ӏофы зытетыр ошӏа, Хьакъар. Бозэп. Хэтэрыкӏмэ къяжэщтыгъэмэ пшэхъокӏыр афащагъ. Пшахъом къежэщтыгъэмэ хэтэрыкӏхэр афащагъэх. Гъэшӏэгъонба ар? О железнодорожникхэри хэукъоу къыхэкӏы нахь. Ащтэу щытэу ары зэкӏэми къазэрэшӏошӏыщтыгъэр. Ау икӏэрыкӏэу ӏофым зыхэплъэжьхэм, диспетчер зэкӏэ зилажьэу миллион пчъагъэ банкым рилъхьагъэу къычӏэкӏыгъ. Сыдэу щытми, ыцыпэ къэубытыгъ нахь. Ыцыпэ къодыя? Эх, зэгъэфагъэу зэкӏэ бакым дэлъ. Хьакъар, о къысиптхыкӏыжьыгъэ доверенностри мары, ар хэлъ. Удэкӏи укъэтыфэкӏэ сэ зэпыпшӏэ. Мыр зяхьатэу къэсыгъэм мышъыпкъэ ыӏожьыщтэп. Арышъ, пӏорэри пшӏэрэри шӏотэрэзэу мы ӏофым сеплъыжьыгъ. Хьакъар! А си Хьакъар! Узысэгъэпӏыгущт! Олахьэ нэшӏукӏэ сызэбгъэпсыжьыгъэм. Гъунэм унэсыгъагъ сшӏошӏыщтыгъ, арау зэрэхъурэмкӏэ гукӏодыгъо щыӏэп. Ары, мы дунаим щыпшӏагъэр дунаим щыпщыныжьын фае нахь, нэмыкӏ зыми къыпщыунэхъущтэп. Олъэгъуа, Хьакъар! Хьапсым удэмыфэрапшӏэу ар къыбгурыӏоу ебгъэжьагъ. Илъэсыбгъупшӏ горэм къызынэскӏэ къыохъулӏэщтым ошӏа? Шейх шъыпкъэ ухъугъэу укъычӏэкӏыжьыщт. Ащ нахь насып мэхъущта? Иӏофыр зытетыр ары. Ымыр зэряптыгъэм лъыпытэу сызэрагъэтӏысыщтыр ори ошӏэн фае. Зи рагъэӏощтэп. Фыршӏэу уагъэтӏысыщт. Ащ сэ сыфэхьазырынкӏэ ары. Ау бын унагъо сиӏэба, зыгоя фэшӏэжьыгъэн фае, фэзгъэхьазырыгъ. Арышъ, сыолъэӏу, Ымыр джыри яптын. Адэ дэгъуба, ястыныгоп. Сэри ошӏа, Хьакъар, мы ӏофым ащ фэдизэу сыдэгуаӏэрэп. Ае, Хьакъар, мо уагъэтӏысыгъэу къэслъэгъужьыгъагъэу ащ нахь Мы ӏофым ыуж узэритыр зыми епӏуагъэба? Псэ зыпыт ышӏэрэп. Егуцафэх арау, гъэнэфагъэу зыми зи ышӏэрэп. Джыри ямытыпэу сыолъэӏу. Адэ дэгъуба, Хьакъар. Тхьауегъэпсэу. къыпшӏыжьыгъэм сырыраз. Сыда пшӏыжьыгъагъэр? А сыд, бзылъфыгъэ сыкъызэрэмыхъугъэмкӏэ пае сыпфэраз ышӏагъ. О, бзылъфыгъэ сыкъызэрэмыхъугъэмкӏэ. Здрасте, Хьамшак! Здрасте, мама. Чӏынэм орденэу зыфэсӏогъагъэхэр къысэптын плъэкӏына? Адэ некӏоба, фэсакъ. Ничего, ничего, мы еще не поняли. Ау, делазгата. Гъатэрэр емышъон умыелъэгъу. Зэгорэм боу тызэныбджэгъу бэлахьэу щытыгъ. Гъэшӏэгъонар къызэрэкӏыжьыгъ. Ау сэ щыгъупшэжьэкӏэ арэп. Джыдэдэм ащ фэдэ ныбджэгъугъэ щыӏэжьэп. Джы шъхьаджи ышъхьэ щэхъурэ къэрар иӏэп. Зыгорэкӏэ пӏабэ маша. Ашъыу сэ сиправэхэр сӏахыгъэх. Ар ӏофа къыуязгъэтыжьынба? Ащыгъум джыдэдэм теу. Хьэжа, Мэмэт иӏоф зытетыр ори ошӏа? Сэшӏэ, сэшӏэ. Хьамкӏэжьым щтэм къыхэкӏэ ышъхьэ щихынэу ригъэжьагъ. Бабкэ зыгорэм иштагъэшъ, аӏуагъ-аӏожьыгъэр еоишъ дел. Ащ пае коцым дэгъэзыягъэу зыхэтыр. Ащ хэбзэ ӏофкӏэ упэгъокӏмэ, зиярэм зэрэщебгъэтыжьыщтыр. Ау зихьатэу къэсыгъэм ар упэгъокӏыным зэлъфагъэба? Дэгъу, къыуатыжьыщт. Ашъыу, къэнэжьыгъэ тӏэкӏум ешхэу ешъогъэ тамэ аӏо. Етӏани зы пшӏырэм зыгорэ къышӏошӏэу тызэрэлъатэу фежьэщтых. Ар тэркӏэ дахэ кӏышъуаш. ӏорӏотэжьыр ащ фэдиз ӏофы екъуа. Хьамшэ, цӏыф цӏыкӏоу щыӏэр зыунэхъулӏэрэ ӏорӏотэжьыр ары. Зыцэ, зыцэ зэрэсилажьэ зышӏэрэми, зыгорэ силажьэ фэдэу къысэпӏукъырегъажьэ. Ащ нахь тхьамыкӏагъо мэхъужьа? Пшӏэрэп, сэ сиӏакӏэ сырихьылӏагъ. Ар зыгорэм къеуӏушы. Къэзыуӏушырэ цӏэрэп нахь. Ай, къотэ цӏэгъанэм уӏуиуахь, зэрэптеум зэкӏэ ӏукӏэщтыгъэ. Хэт ар? Правительствэм хэс. Адэ ар Мамэтым къырихъущтба? Хьамшэ, мо лӏышхор Мэмэтыпэ зыгъэкӏына чэныкӏ губгъэныкӏ. Адэ сыда пшӏэщтыр? Къэнэжьыгъэ закъор бабкэр къыӏэкӏэпхыныр ары. Ар къэкӏэхыуае хъунэп. Непэрэ зымафэм умыгъэкӏэрэуарэ къырихьакӏыщт. Адэ, Хьамшэ, къакӏэхба. Ыпкӏэ къащ. Ары. Янэ къылъфыгъэми джы ыпкӏэ хэмылъэу лъэбэкъу фидзыжьырэп. Ар сызыфаер О тхьапш узэрэразыр? Щыт. Щыт. Ахъобитфыр хьали. Щит. Щит чэмэр быдзык. Щищ ӏанэ лъэкъуищ. Щит. Ымыр ызныкъу. Адрэ ныкъор бабкэр къызысӏэкӏэбгъахьэкӏэ ары. Аштэ. Хьамшак, смотри. Сыпщэгугъушъ. О тхэжьы ухьакъар. ӏорӏотэжьын пае сэмэмищым къэзыгъэщтыгъэм блэзгъэкӏырэ. Джыри ащ фэдэ пакъыгоу къокӏыгъэу. Сэлам сэӏо, Хьамшак. Сэлам. Лъытакӏэ дэгъоу ошӏа? О узфэе тӏэкӏу-шъокӏур ары нэмыӏэмэ сэшӏэ сэ. Адэ ӏорӏотэжьын тхьапш уасэ. ӏорӏотэжьын ӏорӏотэжьба уасэ. Ащыгъум сикин башэ хэтыкӏы. Еджагъ, уепщэжьыгъэп, товар. къэнагъ. Етӏани ошӏа, ышӏэрэр мо ыгу къыпфэрешӏэмэ ӏофа? Сэ хьапсым сыдафэмэ, сыхьатмафэ сежьэщтэу къэпшӏэщт. Адэ, ӏофыр джы ащ нэбгъэсыщта? Сыд фэдиз мылъку къэсымыгъотын хэтымыгъотыщтми, ащ нэбгъэсыщта? Мыщ горэ. Зэрэхъурэмкӏэ, ӏофым сыхэхьан фаекӏэ сенэгуе. Ары, мары къызэрикӏыгъэр. Хэлъ, конечно, хэмылъын шъуиӏа? Ревновать зыфэпшӏыщтба? Ай, нанэ, Адэ Мэмэты пае къысэмэркъэужьба джы? Ащ Тэмар унэсмэ къэпшӏэщт. Джы сшӏэщтыр мары. Къоепс зэтетӏупщи тызэхэкӏыжьыщт. Непэ щегъэжьагъэу орырэ сэрырэ тазфагу зыпари имылъыжьым фэдэу зытэшӏы. На, темэкъо дэдэу шъхьамыщт. Имыхъумэ джыри къыостыщт. Адэ Тэмар, сэры. Папа, кӏо. Исус, джы узхэхьажьыгъэ тшӏэрэп. Сыда зыфапӏорэр? Ух, прическэри ары, костюмри ары. Ой, ой. Высока прическа. Ары зэрэхъопсэу ори дэгъоу ошӏэ. Къалэм щязгъэшӏыгъ. Сама тику парикмахерскэм щӏэс. Минсур, сенэгуе зэгорэм гумыгъо фэпшӏыгъэкӏэ. Сыда сэ зыгорэм гумыгъо фэсшӏыгъэн фэхъугъа? Делэ сыхъужьыгъэкӏэ уенэгуя. Между прочим, къызэрэсфашӏыгъэри къысфырекъу. Минсур, зэкӏэри хьазыра? Мэмэт! Мэмэт! Уилъэгъужьыщтыр Мэмэт. Хьайрэт. Минсур, мы письмэхэр елбэтэу почтэм пхьын фаеу тиначальникэ ыӏуагъ. Мэмэт? Мэмэт! Начальникым ыӏуагъэкӏэ мы почтэм згъэкӏуагъэр пшӏошӏа о? Адэ, Тизакъо тыхъуным пае сӏуагъэ. А начальникымрэ сэрырэ тиӏоф зэхэмылъыжьэу тӏэкӏу шӏагъэ. Ащ ӏофы зэрэфакӏорэр сэри сшӏэщтыгъэ, Тэмар. Ари ары, ау ащ изакъоп. Мыхъунэу сшӏагъэр зэхэсэхы, ащ лъыпытэу сыгу пыужьы. Ащкӏи сицыхьэ птелъэп, Тэмар. Непэ фэдэ мафэм мыдыгъомэ егъэзыгъагъа? Зэкӏэ къызхэкӏыгъ ошӏа? Цӏыфхэр зэрэлӏэжьыщтым зэремыгупшысэхэрэр ары, Тэмар. Сэ сӏорэ ошӏа? Зэгорэм мыхъун епшӏэн нахьи, о зэпшӏэжьмэ нахьышӏу. Хьакъарэ, машэм ифагъэм иубзэ къырегъаӏо ныӏэп. Олахьэ, Тэмар, сыгум илъ шъыпкъэм къытебгъафэу шӏу укъызэрыпӏуагъэр. А зы письмэ закъом укъыщымыуцугъагъэмэ, сэ сыгу илъхэм ори къатебгъэфэнкӏи. Хьадырыхэ зыпсыдзыжьыгъэм Джыдэдэм фэзэщ. Тучаным чӏэт. Къэзыуагъэм фэсыгъопщыр тэ зэрэтшӏомышӏэу къычӏэкӏыжьыгъэ кӏалэр. Кӏэрышкӏэ кӏэрыпхын щыӏэп. Къыосӏогъагъэба? Тхьамыкӏагъор етӏани ошӏа? Тхьапэхэр зэкӏэ гъэхьазырыгъахэу еӏо. Адэмэ, мо зыгорэущтэу сакӏубытымэ. Зашӏэкӏэкӏэу чыжьэ кӏощтэп, ау мэфэ заулэ горэ ищыкӏагъ. Мэфэ заулэ Хэт ышӏэрэ шъхьэ къихьащтыр? Ащ ышъхьэ къихьащтмэ ышӏэщтымрэ ябригадирыр сэры. Сэнэят есымытэу тобэ къикӏыщтэп. Ау ар ӏофэп. Ахъщэм, ахъщэм зэгорэ епэсыгъэн фае, Хьакъар. Ахъщэ тыдэ щыӏэмэ къагъотыщт. Ащ фэдэу къагъотынымрэ тӏэкӏу тешӏэфэ лъыхъунхэмэ зэфэдэ. Уагъэтӏысмэ, ахъщэр зыӏэкӏэлъым зищыкӏагъэ горэм ӏэкӏилъхьаныр ары. ӏофыр къаримыгъэӏэтэу аригъэтӏылъыжьынкӏи мэхъуба. Ащи тиакъыл тефэжьырэп. Сэмэ, къоджэ макъэр къысэгъанэшъ, адыгэр зэкӏэ опсэжьы, исхьажьыщтых. Хьакъарышта! Хьакӏэу кӏо. А папкэр арми армырми хэта зышӏэщтыр? О зизакъуа сэ шӏу сызылъэгъугъэр? Ары, Мэмэт, ары. Аслъан, тыдэ щыӏа? Хьакӏэр къэкӏуагъ. Еджэу къыхахыгъэр къэзымыбач зыгорэу. Сенэгуе бэлахь горэ уфэдагъ. Сӏуагъэба сэ, джащ фэдэ горэ укъызэрэчӏэсыр къысеӏоти, сфэмыщыӏэу сыкъэкӏуагъ. Тыгу къутамэ зытефи ежьэжьэу шъуеупчӏыжьы. Непэ къыӏэкӏэпхымэ, неущи ежьэнышъ, а тхьагъэм фэдэ къабзэхэр къыхьымэ. Ащ фэдиз иинэгъэ доверенностыр а лӏы цӏыкӏум ипапкэ зэрэдэфагъэр. Мыщ фэдизэу укъезфэкӏырэр зы лӏы цӏыкӏу. Адэмэ, лӏишъэмэ къялыжьыгъэри зы лӏы цӏыкӏу екӏодылӏэжьэу къыхэкӏы. Ащ фэдэ лӏы узэкӏодылӏэжьыщтыр зыми укъемыжьыгъахэмэ нахь. Гъэшӏэгъонба, угу зыгъэкӏодын къэбар щыӏэу къыдэсщые сыбжьы къэкӏощтэп. Сэ къыдэсымыщаерэмэ, къыдэзыщаерэр сшӏэрэп нахь, угу кӏакъом фэхъужьрэ сэры. Адэмэ, угу кӏыхьэ сэры. ӏоф ӏоф зэхидзагъ. Къэхъугъэп. Къаштэм зы ахъщэ, сэри сежьэжьын фае, къалэм кӏопӏамэ якъэсыжьэу. Сины, сины. Ау къэсӏощтым дэгъоу къедэӏу. Фэсакъ ащ, о зэрэпшӏомышӏэу тхьагъэпцӏы. Хьа! Сэщ нахь тхьагъэпцӏыба? Адэ хъугъэ. Сы къэсӏоу укъысажэ. Ар аущтэу бэӏогъэ ӏофэп ар нахьыкӏ. Мо мы тӏэкӏор хэгъэхъожьи нахьышӏу. Дунаир къэчъырэмэ. Сэри сичъэрэу. Хьамзэ, ужэ дэлъыегъэхи салэӏуич. Сэ сапэ иту сыд зымыщ къысишӏэжьыщтыр? Моеп. Дунаир къэдэхэрэумэ къэзгъэдахэрэм ошӏа о? Дунаир къэзгъэдахэрэр Тамара. Хэт сыщыгъупшэжьыгъэми, Тамара, зэми, зэми сыщыгъупшэжьыгъэп. Ащ нахь лӏэухэмкӏэ етӏанэ къэтӏысыгъэмэ. Егъашӏэм зэӏуилъхьагъэр. Мо краным чъэи псы чӏэкъа. Зыгорэм епэсыгъэн фае. Упшӏэнэу уфалӏэщтышъ, упшӏагъэкӏэ усэгъэхъу. Ащ фэдэ горэ зэрэпшӏэщтыр сшӏэпхъагъэ. Е системэм тетхьамыкӏ. Чэпап узэшӏэнхэр нахь акъыл. Джыри упылъанэ. Сыпэӏулӏэу. Мэхъуба? Папкэ нэкӏыр прокурорым сихьыния. Сызэпэутыным сыӏукӏагъ. Мафэ къэс тӏо, щэ прокурорым сэгъажэ. Нэжъкӏэ къысэплъымэ, е чэфэу къысэплъымэ, зыгорэ къыстешӏыкӏыгъ. Машӏом зесты. Арэу узэпэутмэ, Мэмэт згъаӏомэ, сыдэущтэу зыкъысфишӏына шъуӏуа? Мо ар фэмыщыӏэу къыӏуиутыным. Къыӏуиут фай. Ар фэмыщтэмэ, осэха? Хъу шӏоигъо, оры. Хэта Мишачевич? Мэзищым блэкӏи, еплӏэнэрэм ежьагъ. Ары, сыд фэшӏэн? Ори зыгопсэфыжьынба, сэри зызгъэпсэфыжьынба. Адэ, адэ сыда сыбгъэшӏэщтыр? Сэрэу сыбгъэсэлӏэжьыщта? Адэ сыд фэшӏэн? Тхьами сэ сиӏофыпэ иӏофшӏэн къегъанэмэ, зи ащ хэпшӏыхьан Папкэр зэптынэу уфахьи, ет! Папкэр, папкэр сыхьыщтым ыхьыгъа? Ыхьыгъах ори! Ха! Олъэгъуа? Сэлъэгъу. Сигупкъэм чъэпакӏэ саӏо, къытео. Земыр зымгъужьыным ежьыри ышхырэп, зышхыщтми ригъэшхырэп. Ащ шъукъэсрэмэ, дысэзгъэхьэхьэрэ сэры. О врачмэ сыдым фэшӏэн сэ? Мэмэт ори? Ары, тиӏофшӏэмэ ащыщ. Къэкӏощтэп! Арымэ мэзищ нахь бэмыгъэшӏэжьынэу зыӏогъагъэр. Ыӏомэ, зэфэщтэн щыӏэшъ, мащтэ. Тэмам, хъурэр гъэшӏэгъон. Мыщ фэдизым тыкъезфэкӏыгъэр лӏэщтэп. Сыд лъэхъу цӏыкӏу зыбгъэхъушӏэкӏыгъаха? Адэ зи къэпӏожьырэпи? Сшӏэрэп нахь къэсӏощтыр. Усэрыщ къызэрэмыгущыӏэнэу укъэгущыӏэщтыгъ. Сыд ыджы къэхъугъэр? Адэ сэ моущтэу къычӏэкӏыжьыщтмэ сшӏагъэ. Зэджэгъэс. А хьадэгъоу укъызэлыжьыгъэм укӏэхъопсэу сэ узысыпшӏырэп. Бабкэр тыдэ щыӏа? Сшӏэрэп. Сыкъызэтемыпшэу бабкэр зыдэщыӏагъэу! Бабкэр зыдэщыӏэр сэри сшӏэрэп. Зыгорэ ыштэгъэн фае. Хьамшак, Хьамшак. О, елбэтэу Хьамшак садэжь къычӏэхьанэу иӏ. Хьамшак. Хьамшаки мы ӏофым хэщагъэ хъугъэ. Егъашӏэм сигуцэфэнэп. Митцу, Митцу, сыда пӏогъотагъэр? Мы псы тӏэкӏу ешъу. Митцу. Митцу, ӏофыр зытетыр умышӏэу. Арэп сыда сэ ащ фэдизэу силажьэ хьынба? Дышъэкӏыгъом сыкӏуагъэмэ ащ фэдиз ӏоф еӏуа? Къыстекӏон ыӏомэ сэщ нахьи нахьышӏу. Сятэ илэгъу пӏоми хъущт. Дышъэкӏыгъор къыптекӏон егъэжьэжьыгъэмэ ащыгъум узэрэщытэу фэдэ къабзэу къэтэджыгъ. Адэ сыда пшӏэщтыр? Зыгорэущтэу ущыӏэн фаеба? Гъэшӏэгъоны хьадэгъум ущымыщынэу щыӏакӏэм ущыщта? Хьадэгъу сыда? Пкӏэ зэримыӏэжьэу ошӏэмэ ары нахь. Амэмэ, узэрэщыӏэн фаем тетэу ущыӏэныр нахь къина. Хьанца, узэрэщыӏэн фаем фэдэу ущыӏэн зыхъукӏэ, гъашӏэри зэрэщытын фаем фэдэу пшӏын фае. ӏэшӏэха ар? Къатӏэхъонэшъур ощта ары. Ем щыщтэрэ ем ебэны, шӏум щыщтэрэ шӏум ебэны ощта. Арышъ, узщыщтэрэм ебэны. Укъысэджагъ, аты сыкъэкӏуагъэмэ. Хьамзат, узпылъыпэу ӏофэу зепфэрэр сыда? Оры пакӏо сэри сшӏэрэп ар. Сыд пакӏо? Зымафэ пщыгъупшэжьэу ахъщэ зыфэпштагъэ папкэр ары. Штагъэмэ штагъэр о уиахъщ. Адэ хэта иахъщ? Хэти иахъщэми о уиахъщ. Ар о честнэу къэбгъэгъагъэу щытыгъэмэ, сэ къысэптыщтыгъэ. Адэ сэ къэзгъэгъэгъэ ахъщэр зыгорэм езэтымэ еплъ. Олахьэ билахьэ зыкӏэтым цӏыф узымгъэфэн. Папкэр ощ пэмыкӏ зыми ыштагъэп. Сыд фапшӏэра? Ар нэмыкӏыгъэмэ, прокурорым зэкӏэхьащтыгъэр бэшӏагъэшъ ары. Адэ ар прокурорым къыпфелъэгъумэ еплъи. Умыделэу делэ зыкъысфэмышӏмэ, прокурорым анахьырэми пӏалъэ къыубытышъ, тхьауегъэпсэу ыӏощт. Сэ пӏалъэ сыгъусэщт. Тӏуми яттырэр оркӏэ нахь федэр. Ага. Ащ фэдэ папкэ зыми сомэ 1100кӏэ къыуитыщт. Умыӏыгъмэ, ыуасэ сыд фапшӏэрэр? Уигуӏакӏэкӏэ сэлъэгъуба. Папкэр зыӏыгъым еупчӏ. Папкэ зы папкэм зыдэхъугъэр сшӏэрэп. Гъэбылъыгъэнкӏи мэхъуба. Ащ фэдэ лӏыгъэ хэлъыжьэп ащ. Зыдэщыӏэр ышӏэщтыгъэмэ, ежь-ежьырэу къыхьынышъ, къыситыжьыщтыгъэ. Гъэшӏэгъонышхо горэ зышӏэщтыгъэти ежьэгъагъ мыр. Ар ӏофэп, оры папкэр зыӏыгъыр. Олахьэ шъутыгъокӏо купым, шъумытыгъоми шъузэгоуты, шъутыгъоми шъукӏэзэзы. Сыд къысэпӏон пӏоми уфит, папкэр пӏыгъэу сыщыӏэн фае. Къепӏуалӏэрэм фэдитӏу къыостыщт. Олахьэ шъутыгъокӏо купым нахь егъэзыгъэ мы дунаим темыт. Щыӏакӏэ хъунэ! Мэмэт, къыосӏощтыр ары. Оры мыхъугъэмэ емыкӏушхо горэ сшӏэнкӏэ къэнэжьыгъэ зи арэба? Игъом сыкъэубытыгъ. Гъогур къысэбгъэлъэгъуи, о бгъэзэжьыщт. Тэмам. Къэбарыр щыӏэу ошӏа? Сэшӏэ, Мэмэт, орырэ сэрырэ. Сыцэкӏи узэрэсымыщыкӏэгъэжьа? Ощ нахьи сынахь дэеу ара зэрэпӏорэр? Сэрыба зыӏуагъэр, ора зыӏуагъэр? Сӏуагъэмэ гъэшӏэгъона? Ащ нахьэуи къыпщымыхъоу, ащ нахьэуи Хъугъэ, Тэмар. къыпщымыхъоу щыта мы ӏофыр? Ащ нахь ӏоф сэ зызгэфагъэп. Сыдэу ащ нахь ӏоф? Мы папкэр зыштагъэм фырихьисап шъыпкъэ сшӏэрэп нахь, прокурорыми ритырэп, Дышъэкӏыкъоми ритырэп, сэри къыситыжьырэп. Хьадэӏус ымышӏыщтмэ сыда мы папкэжъым ышӏэщтыр? О сыда папкэм епшӏэщтыр? ӏофэу есфыжьагъэм кӏэух горэ фэсшӏынба? Мэмэт, умылӏэу укъызынэжьыгъэкӏэ, узэрэщыӏэщтым уегупшысамэ ащ нахь тэрэзыгъ. Ущыӏэщт. Ущыӏэщта мы тхьамэтэ плъышъом? А хьадэгъу къызэлэжьыгъэм укӏыгъопсы узысмышӏырэм еплъ къысиӏуагъ. Хьакъара зыфапӏорэр? Ар мэмэмэ узгъэгумэкӏэ рэхьат цӏыкӏоу щыс. Аджы къэнэжьыгъэм сэ сыфэгъэзагъ. Къэткӏу. Зыдэпхьыжьын умышӏэрэмэ, ет. Есхьыжьынышъ, банкым къипхын фае. Ащ унэсыгъа сэӏо джы? Зыхэмылъхьэрэм хэпхымэ унэсын адэ. Хьакъар, осымытыжьын сӏомэ, сыд къысэпшӏэн джы? Зи. Хабзэкӏи сыдкӏи ахъщэр зиер сэрба? Оры. Армэ адэ сыдэущтэу сыгу пыкӏэу сомэ минишъэ сфэтына? Сысэмэркъэуа джы узхэхьажьыгъэр? Сысэмэркъэухэрэп, Хьакъар. Егъашӏэм цӏыф сомэ есымытыгъэу сомэ минишъэ сфэтына? Ахъщэ пӏапэ, адыгагъи цӏыфыгъи щыӏэжьба? Степхыжьын пӏомэ, пожалуйста, стехыжь, зи хэсӏуахьырэп. Ау сэр-сэрэу къыостыжьын слъэкӏыщтэп. Къыфэхъужьмэ, ызыныкъо штэ. Зэкӏэ пштэн плъэкӏыщтэу ызыныкъо пштэна? Прокурорым а папкэр зэрэкӏахьэрэм ори а ахъщэм зи хэпхыжьын плъэкӏыщтэп. Сэ есымытмэ, сыдэущтэу ӏэкӏэхьан? Папкэр зыӏыгъыр сэры. Ары о зыпӏуахьыгъэу бэшӏагъэ. Олахьэ ащ фэдэ гухэлъ симыӏэгъах. Сишъыпкъэу сыкъыбдеӏэн сыгу хэлъыгъ, Хьакъар. Етӏанэ ахъщэмэ сянэцӏыжьи, ежь-ежьырэу ӏофхэр зэкӏэ къызэпыфагъ. Сыпщэным сыщыгугъыгъ, Хьакъар. Къызбэкӏыри ущыщ. Сыкъыбдакӏомэ сыпщэпэн, ау ӏыгъын фалӏэ сиӏэп. Ащ фэдиз ахъщи къызэрэпӏэхэмыфэщтым уиакъыл тефэрэба джы? Адэ сыда пшӏэщтыр? Гъунэм сынэбгъэсы хъумэ, прокурорым папкэр естыщт. Етыгъоми сымыгъапэу зэхэсхыгъэ. Уа, сыдэу дэгъоу сыгу къэбгъэкӏыгъ. Елбэтэу силӏыгъэм развод къэшӏыгъэн фае нахь, зэгорэм къысапшӏэмэ ахъщэмэ зэкӏэ къыфэнэжьыщт. Яупчӏэкъу иосэцтэп. Эй, исытмэ? Иосэцтэп. Мыр сипапкэр арымэ. Адэ? Сыдэу къисхыжьыгъ? Чъыг гъогум къисхыжьыгъ. Сишъыпкъэу ары. Сишъыпкъэба? А чъыг гъогур запчасткэ изгъэбылъхьэхэу гъэбылъхэу. Зиунагъо дэгъу сыдэу джы нэс зыкӏэпӏогъагъэр? Мыр къыосхыжьыгъэмэ ахэмэ пӏэкӏамыхыжьынэу пӏэ. Зи езгъэӏонэп. Цыхьэ фэшӏи сыр-сырэу естыжьыщт. Адэ? Мис! Мыгъугъэм ори зэрэбгъэсысагъ. Ощ фэдэхэр зэрагъэделэрэ ошӏа? Хьапси пряник. Сыда сэӏо зыхэпӏуахьыхэрэр? Мыдэм ыӏыгъыр ошӏа? Пшӏэнэу къыкӏыпшӏэнэу сыфай. Ана Мицо, мы папкэ цӏыкӏур къыосшӏэжьа? Ай, тэдэ къи... Тэдэ къипхыжьыгъ? Сарым еу. Сеупчӏынэп. Делэ шъыпкъэ зишӏи зыримыӏоу Тэмэрэ дахэм ригъэштагъ, ригъэбылъыгъ. Етӏанэ зыримыӏоу къыштэкӏи сэ згъэбылъыгъ, къыситыжьыгъ. Адрэм е сыпщэн, е ыпкӏэ къысэмытэу папкэр остыжьыщтэп еӏошъ, дышъэкӏыпӏэ бжэхахьэ. Исус, о зэрэшӏомышӏэу бо тхьагъэпцӏым. Ай, тхьагъэпцӏым пышӏагъ сшӏэс. Адэ ошӏэмэ, дышъэкӏыпӏэ къызысчыпыор, гыныр къыпиутыгъи. Сянэжъ тхьамыкӏэ сыгу къэкӏыжьыгъагъ. Джы бэмыкӏэу сыкъэнагъэшъ, Минсур, тхьаматэ ищыкӏагъэмкӏэ макъэ къысфэхъу. Адэ сауж къилъэдэн ыӏозэ ежь ыуж илъэдагъ. Тхьауегъэпсэу. Непэ спектаклэм хэлэжьагъэхэм нэӏуасэ шъуафэтшӏы тшӏоигъу. Минсурэ. Дауржан. Тамара. Чэмэщ Разет. Хьамшъакъ. Хьакъуй Анзаур. Хьакъар. Джолэкъо Рэщыд. Мэмэт. Бэлыкъо Адам. Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ театрэу Цэй Ибрахьимэ ыцӏэкӏэ щытым драматургэу Мамый Ерэджыбэ ытхыгъэ тегъэкӏыгъэу Гъашӏэм имэзищ зыфиӏорэ апэрэу тиадыгэ къалэ щекӏокӏыгъ, тхьашъуегъэпсэушхо шъотэӏо. Республикэ театрэм ирежиссерэу, ГИТИС-м ипрофессорэу, Адыгеим искусствэхэмкӏэ изаслуженнэ ӏофшӏэшхоу, Къалмыкъым изаслуженнэ артистэу Хьакъуй Аслъан пьесэр зыгъэуцугъэр. Джы лъэшэу сигуапэу тисценэ къесэгъэблагъэ Адыгэкъалэ ипащэу Лӏыхэсэ Махьмуд. Добрый вечер, дорогие друзья. Хочу поблагодарить актеров Адыгейского национального театра за сегодняшний прекрасный вечер. Столько эмоций прекрасных, столько впечатлений, столько смеха они нам сегодня подарили. Они нам подарили сегодня прекрасный праздник. И, конечно же, это благодаря режиссеру Аслан Хакуй и, конечно же, прекрасным, талантливым актерам, молодым талантливым актерам. Я не ошибся, сказав молодым. Почему? Потому что мы сегодня на сцене видели молодой коллектив, молодых актеров, профессиональных, талантливых. Мы наблюдаем за ними и радуемся их творческим успехам, когда они представляют адыгскую культуру на разных сценах. Мы надеемся, что они не раз еще будут на нашей сцене. Пусть это будет доброй традицией. Хочу поблагодарить ваш коллектив. Хочу пожелать от имени жителей города Адыгейска добра, здоровья, благополучия вашему большому прекрасному коллективу. Опсэу, тхьауегъэпсэу. Ыпэрапшӏэу къасӏо Махьмудэ сфэлъэгъу пӏуигъагъ. Новой должности, новых прекрасных деяний во благо прекрасного города Адыгейск. Угу илъэу дахэу щыӏэ зэкӏэ Мыекъуапэ щыпшӏэтыгъэ мат театрэмкӏэ укъызэрэтфыщытыгъэр Мыекъуапэ ущыӏэ зэхъум дэгъоу тэшӏэ, ренэу игугъу тэшӏыжьы. Ма непи моущтэу шъукъызэрэтпэгъокӏыгъэ ар къащ къеушыхьатыжьы, культурэ, искусствэ, театрэ шӏу зэрэтлъэгъурэр, къалэм дэсхэмэ шӏу зэралъэгъурэр ары. Тэри джай пэгъэщагъэу зы сувенир цӏыкӏу горэ Махьмудэ етты тшӏоигъу мы титеатрэ тешӏахьыгъэу Кружка, чайная кружкэрэ лэгъэ дахэрэ тетышъ, тэ историк фэдэу мероприятие тфэдызэу тфэдагъэхэм. Апэрэ Тхьэразэ шъухъу. Тэ тыжъугъэрэзагъ, Тхьэм разэ шъуешӏ. Шъопсэу, шъопсэу. Шъопсэу, шъотхъэжь, тхьашъуегъэпсэу. Къэлэдэсхэм тэ шӏу зэрэтлъэгъугъэм фэдэу Наи Назыми ылъэгъун фаеп. Сыда зыпӏокӏэ ара премьерэ тиӏэ зыхъукӏэ джы традицие тфэхъугъэу, шэн-хэбзэ дахэ тфэхъугъэу моджэ апэ къыщыдгъэлъэгъонэу тӏогъагъэба, тэгъэцэкӏэжьы. Арышъ, типремьерэхэр джы ренэу моджэ къыщыдгъэлъагъохэу щытых. Шъори жъугъэкӏонэу тыщэгугъы, джа шэн дэхэ закъоу етхьыжьагъэр нэдгъэсынэу. Ыкӏи тхьауегъэпсэу къясӏо шӏоигъу кӏалэхэу мыхэр зэкӏэ организовать зышӏыгъэ Махьмудэ апэ зэритэу Хъуадэ Адами, моджэ ежь ДК-м ӏоф щызышӏэхэми зэкӏэ непэ къыдеӏагъэхэм тхьашъуегъэпсэу, тхьаразэ шъуфэхъу сӏо шӏоигъу. Анахьэу лъэшэу шъхьащэ зыфэтшӏырэр шъоры. Диваным шъукъыхэкӏи, телевизорым шъукъыӏукӏи, адыгэ театрэм теплъ шъузэрэкӏуалӏэу тхьашъуегъэпсэу, тхьаразэ.